ինչ աղուոր է, այսպէս հոկտեմբերը միշտ թող գայ։ Էսի վերջին կիրակին է, կարելի մոռցուեցաւ այս անգամ, բայց Տէրը օրհնէ ձեզ ալ, ուրախութիւնով Տէրոջը կը ծառայենք, առանձնաշնորհում է, որ Աստուծոյ ծառաներն ենք, Տէրոջը դաշտի մէջ փառք կու տանք։ Thank you, thank you կ'ըսենք։ Thank you, Պերճ եղբայր, այդ գեղեցիկ երգին համար ալ, wholeheartedly surrendering to God's will at the cross, խաչին։ Այնտեղը քաղցրութեամբ, sweetly broken ձեւով մը, այո, կոտրուիլ կայ խաչին առջեւ, բայց ատիկա մեր օգուտին համար է։ Եւ Տէրը մեզ կը գործածէ այդպէս իր փառքին համար։ Ամէն։ Ուխտագնացութեան համար ըսուեցաւ դէպի Երուսաղէմ, քանի հազար մղոններ անդին է ատիկա, եւ նոյեմբեր 16-ին այստեղէն խումբ մըն ալ պիտի երթան պատուելի Լուտերին հետ, բայց նոյն ատեն ալ մեր աւետաբերներուն մէջը 1600 մղոն անդին, Christmas at Branson, ասիկա Branson-ը քաղաք մըն է Միզուրիի մէջ, որ ամէն ծննդեան ատեն կը պատրաստուին եւ գեղեցկօրէն կը ներկայացնեն ծնունդը տարբեր ձեւերով, երբեմն ալ ձիւն կ'ըլլայ այնտեղը։ Ուրեմն խումբ մըն ալ, ըսինք, մինչեւ Երուսաղէմ երթալը շատ հեռու է, ովկիանոս կտրելը, այդպէս մինչեւ այդ տեղերը, 1600 մղոն անդին կ'երթանք Միզուրի, այնտեղէն կ'այցելենք չորս օրեր Branson-ը, Christmas-ը հոն կը տօնենք եւ կը վերադառնանք դեկտեմբեր 1-էն 5։ Եթէ հետաքրքրուած էք, զիս տեսէք, վերջը կը խօսինք ատոր մասին։ Ձրի չէ, գին չի կայ վրան, բայց ձրի չէ, ատիկա վերջը կը խօսինք։ Իսկ չորեքշաբթի օրն ալ երեկոյեան 6:30-ին, որ միասին պիտի հաւաքուինք, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ։ Իրական մեր հոգեւոր կեանքի արթնութեան, Աստուծոյ խօսքը տարբեր լսելով, մեր կեանքերուն մէջ տարբեր տեղ գտնելու առիթ մը պիտի ըլլայ։ Պէտք կ'ըլլայ գործէն կանուխ ելէք, պէտք կ'ըլլայ դպրոցի դասերը ուրիշ ատեն սորվեցէք, 6:30-ին հոս գտնուինք վարի սրահին մէջ, բոլորս ալ։ Եւ մինակ չի գանք, մէյ մը չորս կողմդ նայիր, անձիք որ հիմա հոս չեն, այդ ծանուցումը չառին, վստահ եմ, կ'ուզեն գիտնալ, հետերնիս բերենք։ Եւ իրիկունը չորեքշաբթի, իրիկունը հինգշաբթի, 6:30 եւ նաեւ ուրբաթ միասին գանք։ Ասի տարին մէյ մը կ'ընենք այսպէս եւ կ'ուզենք, որ Տէրը աւազանը խառնելու առիթ մը ըլլայ, հոգեւորապէս բժշկուելու առիթ մը ըլլայ, Տէրոջը խօսքին շուրջ հաւաքուելու առիթ մը ըլլայ։ Ժամը քանի՞ է։ Եթէ հարցնեմ, քանի՞ հոգիներ ձեր ձեռքերը պիտի ասպէս ընէք, որ ժամացոյցին նայիք։ Մէկը չի շարժեցաւ։ Ժամը քանի՞ է, կը հարցնեմ։ All right։ Մի քանիներ ժամացոյցի ալ չեն նայիր, որոնք ժամացոյցէն զատ ուրիշ ձեւով ժամանակը կ'ըսեն։ All right, շիտակ է։ Cell phone-երը մեր քովն են, iPad-երը կան, տարբեր ձեւերով ժամացոյցին կը նայինք։ Ժամը քանի՞ է։ Եւ այս օրերուս մէջ կարծես թէ աւելիօրէն կապուած ժամանակին անպայման կ'ուզենք գիտնալ ժամը քանի է։ Կարելի ամենանշանաւոր ժամացոյցներէն մէկը Big Ben-ի ժամացոյցը ըլլայ Լոնտոնի մէջ։ Անոնք որ Լոնտոն կ'երթան կամ Լոնտոնի նկար մը կը դիտեն, եթէ աս նկարը չըլլայ, Լոնտոն չէ կարծես թէ։ Big Ben-ը 1858-ին շինուած երկրորդ ամենամեծ ժամացոյցն է, որ չորս կողմէն ժամացոյց է։ Մերի ֆեթը մէկ կողմէն չէ, չորս կողմէն ըլլալն է, ամէն կողմէն նայիլն է։ Ժամացոյցով obsessed ենք, ժամով obsessed ենք կարծես թէ։ Եւ ամէն տեղի մէջ ժամացոյցը, ժամանակը, ժամը քանի են գիտնալը կարեւոր դարձած է, որչափ օրերը կ'անցնին, այնչափ աւելի կարծես ժամանակը կ'ուզենք գիտնալ ինչ է։ Եւ երանի թէ ժամանակը այդչափ լաւ գիտնալէն վերջ գոնէ կրնայինք մեր ժամանակը աւելի օգտակար կերպով ապրիլ, աշխատցնել, բայց այդչափ աւելի մեր ընելիքը կը շատնայ, մեր ժամանակը չի բաւեր ընած գործերուն համեմատ, բաներ որ կը յետաձգենք, procrastination կ'ընենք, քանի որ ժամանակ չի բաւեր, այս անգամ աւելի կը նեղնայ մնացած ժամանակը։ Ամէն ձեւով աշխարհը ժամանակով, ժամացոյցով obsessed ենք։ Եւ ժամացոյցը մեզի կ'ըսէ, որ ժամանակը կ'անցնի։ Time is slipping by. Big Ben ամենամեծը չէ։ Եթէ չէիք գիտեր, Մեքքէի մէջ, Saudi Arabia, այս ժամացոյցը աշխարհի ամենամեծ ժամացոյցն է։ 43 մետր է մէկ ծայրէն միւս ծայրը։ It's about 150 feet, the diameter of this clock. Եւ ամէն կողմէն չես կրնար փախցնել, անպայման կը տեսնես ժամացոյցը։ Այո, Big Ben-ը ատոր քով 6 մետր է, it's about 18 feet, the diameter of Big Ben, but it's still a big one. Ասի երկրորդ ամենամեծն է, նոր բացուեցաւ հոկտեմբերի մէջ, եթէ չէք հաւատար, Իսթանպուլի մէջ է ասիկա։ Նոր մոլին առաստաղի մէջ դրած են։ Մօտ 36 մետր ալ ասի է ամենաբարձրը։ Կ'ուզենք գիտնալ ժամանակը երբ է, at any specific time, որեւէ ատեն, ինչու չես գիտեր, բայց ժամանակը կարեւոր է մեզի համար։ Կ'ուզենք գիտնալ ատիկա։ Ռիոյի մէջ, յաջորդ մեծերէն մէկն է աս ալ։ What time is it? Կը նայիս, կը տեսնես։ Ծաղիկներով շինուած, չի բաւեր պարտէզակը։ Անոնք որ Թեհրանէն են, Իրան, այդ տեղի մէջ այս ժամացոյցը կայ։ Անոնք որ Ջինիվա, Զուիցերիա կ'երթան, գեղեցիկ երկիր, իրենց ալ ժամացոյցը ծաղիկներով դրուած։ Չմոռնանք Պէյրութը, մեր գեղեցիկ Մահրատի ժամացոյցը։ Պատերազմի ընթացքին քանդեցին ասիկա քար առ քար, մէկ կողմը պահեցին, հիմա որ շինած են քաղաքին կեդրոնը, ետ բերած են, տեղը դրած են։ Ժամանակը ծախու առէք, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, ժամանակը, ժամացոյցը, այո, մեզի օրուան վայրկեանի ժամը կու տան, եւ ամէն կողմ ժամացոյցները կան, այսօր նստած տեղդ, աչքիդ ծայրէն, քմփիւթըրին վրան ժամացոյցը կայ։ Երբ ինքնաշարժով կը քշես, dashboard-ին մէկ տեղը, անկիւնը ժամացոյցը կը տեսնես։ Փողոցներէն կ'անցնիս, պանքաներու վերը, տեղեր, ժամանակը կը տեսնես։ Կ'անցնի ժամանակը։ Մեր ձեռքի ժամացոյցները դիւրութեամբ կրնայինք կեցնել ասպէս, սլաքը քաշել դուրս եւ ետ տանիլ, եթէ ուզէինք։ Ուզածիդ չափ ետ տար, իրական ժամացոյցը ետ չ'երթար, միայն առջեւ կ'երթայ։ Դէպի մեր ծննդավայրը չենք երթար, դէպի մենք մեր մահավայրը կ'երթանք, առջեւ կ'երթանք։ Ժամանակը մեր մէկ մասն է, գիշեր ցորեկ խառնած ենք ժամացոյցին, ժամանակին մէջ ամենաշատ բաներ ընելու համար։ Բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Ժամանակը ծախու առէք, օրերը չար են»։ Ոչ թէ ասիկա ժամը առտուայ, գիշերուայ 10-ին, հիմա 10:25, հոս ալ մեր առջեւը ժամացոյցը կը դիտէ մեզի։ Մեր աչքի մէկ ծայրէն, եթէ ետեւինը չէ, աստեղինը կը տեսնենք, գիտենք որ ժամանակը կ'անցնի, բայց այս ժամացոյցին համար չէ որ կ'ըսէ։ Պօղոս առաքեալ Եփեսացիս թուղթին, Եփեսացիսի եկեղեցիին, երբ որ կը գրէ 5-րդ գլխուն մէջ ժամանակի մասին, որ ատենը որ դուն եւ ես կ'ապրինք ճիշդ հիմա, այս պահուն, այս ժամերուն, այս ատեն, կարեւոր ժամանակի ատեն է որ կ'ապրինք։ Այո, 2000 տարի անցած է Պօղոս առաքեալի այդ գրած ատենէն, բայց ժամացոյցը չէ։ Ինքը թէպէտ ժամացոյց հաւանական է չէր գործածեր, բայց շատ լաւ գիտէր ժամանակը ինչ է։ Ժամանակը ինչպէս ծախու պիտի առնենք, ինչ բանի մասին մեր ժամանակը պիտի գործածենք, որ ամենալաւ կերպով գործածենք։ Time management, երբեմն առիթներ կ'ըլլայ, գործեր, սեմինարներ կ'ընեն, որ ինչ կերպով լաւ ժամանակը գործածէք, ինչպէս կրնաք այդ արթուն ձեր 16, 18 ժամը օրուան, որ արթուն ես, ամենալաւ կերպով ինչպէս օգտակար գործածես։ Այդանկ դասընթացք մը եկեղեցի մըն ալ ըսաւ, մենք ալ ընենք, ատի մեր ժողովուրդին սորվեցնենք ժամանակը լաւ կերպով անցնելու, եւ որոշեցին։ Անդամներէն մէկը հեռաձայնեց հովիւին, պատուելի, ըսաւ, այդ դասը կար, դասընթացքը ե՞րբ էր, ո՞ր օրն էր, այդ ինչ օրը, ժամը քանիին էր, ըսաւ, չեմ գիտեր, 6-էն 7-ի ատեն, 6:30, 7-ի ատեն, աս ինչ տեսակ պատուելի է, ժամանակը չի գիտեր նոյնիսկ քանիին է, երբ որ ժամանակը այդպէս կը դնես, յայտնի չէ երբ ինչ է, պարապի կ'անցնի ժամանակը, շատ ժամանակը կ'անցնենք ոչ թէ վճռական բաներու համար, շիտակ բաներու համար, յարմար բաներու համար։ Վերջին օրերու, կ'ըսէ, ժամանակը չար է, ժամանակը ծախու առ, գնէ ժամանակ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ինչ բաներով, ժամանակը ծախու առ, վասնզի օրերս չար են, վասնզի օրերս չար են։ Ասիկա օրուան ժամը չէ, առտու կամ գիշերուայ ժամը չէ, հիմակուայ ժամը։ Քու ապրելակերպիդ մէջ եղած today's time։ Ուր որ կը գտնուիս հիմա կեանքի ընթացքիդ, 2015-ի թուականին մէջ պատանի ես, երիտասարդ ես, չափահաս ես, տարիքդ ուր որ հասած է, այս ժամանակին համար կը խօսի։ Ժամանակդ օգտակար ապրելով ինչ կերպով, պիտի նայինք, ժամանակը ծախու առէք, կ'ըսէ։ Վճռական ժամերու մէջ կ'ապրինք, մեր կեանքի ամենակարեւոր մասին մէջ է որ կ'ապրիս դուն, ինչո՞վ կ'անցնես։ Ամէն անգամ որ ժամացոյցը թիկ թակ, թիկ թակ մէկ երկվայրկեանը կ'անցնէ, քու կեանքէդ կ'երթայ։ Կ'արթնցնէ Պօղոս առաքեալ մեզ հոս։ Կ'ըսէ որ մի ձգեր որ կեանքդ պարապի անցնի։ Բաներով անցնես որ ժամանակաւոր, այստեղի միայն մարմնիդ հոգ տարելու մասեր է, հապա յաւիտենականութիւն մը կայ։ Կեանք մը կայ առջեւդ յաւիտենական, ատիկա, ատոր համար ինչպէս կ'անցնես ժամանակդ։ Կցորդ մի ըլլաք խաւարին անպտուղ գործերուն, այլ մանաւանդ զանոնք յանդիմանեցէք, վասնզի ամէն բան որ յայտնի կ'ըլլայ, լոյս է։ Լոյսի մէջ քալելու մասին կը խօսի։ Կեանքը միայն մարմինը ապրեցնելու համար չէ, հապա հոգին ապրեցնել, հոգին արթնցնել։ Եւ հոս կ'ըսէ. «Արթնցիր դուն որ կը քնանաս, եւ կանգնէ մեռելներէն, Քրիստոս քեզի լոյս պիտի տայ»։ Sleeper, awake, rise from the dead։ Մէկ թարգմանութիւն մը կ'ըսէ. «Դագաղէ դուրս ելիր»։ Step out of your coffin, says one of the translations. Արթնցիր որ կը քնանաս, խաւարի գործեր, օրերս չար են, այդ վիճակի մէջ կ'ապրինք հիմա, բայց ժամանակդ ինչո՞վ կը զբաղիս, օրուան ժամերը ինչո՞վ կ'անցնես։ Ատիկա է կարեւորը, շիտակ ժամը, յարմար ժամը, գիտցիր ինչպէս կ'անցնես քու ժամանակդ, արթնցիր, կ'ըսէ, դուն որ կը քնանաս։ Նայեցէք որ զգուշութեամբ քալէք, ոչ թէ անմիտներու պէս, հապա իմաստուններու պէս։ Յարմար ժամանակի մէջ Քրիստոս ինքզինքը յայտնեց։ Քեզի, ինծի, յաւիտենականութեան մասին լսեցիր եւ ատոր համար կ'ապրիս։ Մարմինը իր ժամանակը ունի, կ'անցնի, կը մօտենայ վերջաւորութեան, բայց հոգիին համար ժամանակը ծախու առէք։ Հոգին կարեւոր է որ շիտակ կերպով ապրիս։ Օրացոյցը մեզի կը ցուցնէ պարզապէս, որ ժամերը ինչպէս կ'անցնին։ Եւ օգտակար կերպով Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Իմացէք, թէ ինչ է Տէրոջը կամքը»։ Բաներու ետեւէ որ պիտի ըլլաս կեանքիդ մէջ, ասոնք են։ Ժամանակը ծախու առնելը, քու ժամացոյցիդ ընթացքին ինչ բաներ որ կ'ընես, ուտելէն սկսեալ որ մարմնին պէտք է, մնացած մասերուն մէջ, Տէրոջը կամքը ինչ է քու կեանքիդ մէջ, ինչու համար կ'ապրիս, ինչի համար դրուած ես աշխարհի մէջ, ինչու համար Աստուած քու հետդ է։ Կ'անցնի, կը սահի ժամանակը, գիտցիր թէ ինչ է Տէրոջը կամքը։ Եւ հոս կը բերէ կարեւոր մասի մը։ Մի գինովնաք գինիով, որու մէջ անառակութիւն կայ, հապա հոգիով լեցուեցէք։ Այդ ատենուայ ժամանակը անցնելու կերպը, ձեւով մը ժամանակը կեցնելու կերպը, գինիով, գինովնալն էր, ժամանակը այդպէս անցնել, լաւ ժամանակ անցնելն էր, ինչպէս անցաւ 1.5, 2 ժամը չգիտցանք, այդպէսով մի ընէք ատով, կ'ըսէ, բան մը եթէ պիտի ընէք, հոգիով լեցուեցէք, Տէրոջը հոգիով քալեցէք, ժամանակը անոր հետ անցուցէք, հոգիով լեցուեցէք եւ սաղմոսներով եւ օրհնութիւններով եւ հոգեւոր երգերով ժամանակը անցուցէք։ Հոգեւոր մասին է կը խօսինք։ Մեր կեանքերը Աստուծոյ նպատակը գիտնալով, Տէրոջը հետ ըլլալով, յաւիտենականութեան պատրաստելով, ինչպէս պիտի ընենք, այդպէս պիտի, ինչպէս որ կ'ըսէ, Տէրոջմով ձեր սրտերուն մէջ այդպէս անցուցէք։ Ժամանակը կ'անցնի։ Իրենք Գործք Առաքելոցի մէջ կարծես թէ ճիշդ Պենտեկոստէի օրերու յիշուածը կ'ըլլար։ Այն ատեն ալ աշակերտները, երբ որ եկեղեցին սկսաւ նոր կեանքը ապրելու, սկսան եռանդով, ինչ ըսին անոնք, որ չորս կողմն էին, ըսին, կը ծաղրէին անոնց, կ'ըսեն, որ նոր գինիով գինովցած են։ Բայց Պետրոս իրենց ինչ ըսաւ, մէյ մը ժամացոյցներուն նայեցէք, ըսաւ, ժամը քանի է։ Նայեցան, որ ժամը առտուայ 9-ն է, առտուայ 9-ին ինչպէս նոր գինիով գինովցած են ասոնք։ Սուրբ Հոգին իջած էր, Սուրբ Հոգիով լեցուած էին, անով գինովցած էին։ Այս օրերու մէջ ալ տարբեր կերպերով մեր ժամանակը կ'անցնենք աւելիով։ Չի բաւեր մեր ժամանակը գործի մէջ, որչափ կրնանք դրամը շատցնել, անով մեր զբաղումները ընել, կեանքի հաճոյքներուն երթալ, անով մեր ժամանակը անցնել, իշխանութիւն կամ power դիզել, անով մեր ժամանակը, անոնց ետեւէն կ'երթանք, բայց անոնք մեր ժամանակը կը մեռցնեն, մեր ժամանակը պարապի կ'անցնեն, մեր ժամանակը կը վատնեն։ Հոգիով լեցուեցէք, կ'ըսէ Աստուած, վերջին օրերը իմ հոգիէս ամէն մարմնի վրայ պիտի թափեմ, կ'ըսէ։ Մարգարէութիւնն էր, որ կը կատարուէր Պենտեկոստէի օրը, նաեւ այսօր ալ։ Տէրոջը հոգին պատրաստ է մեր հետ մեր կեանքը ապրելու այնպիսով, որ ժամանակը, ժամացոյցը օգտակար կերպով կը գործածենք։ Եթէ ոչ, պարապի պիտի անցնի, այդ տարիները պարապի պիտի անցնին։ Deadline-ներ կու գան, կ'երթան, բոլորը ժամանակի մէկ մաս մըն է։ Եւ յաջորդը պիտի գայ։ Որեւէ ատեն վերջին անկողինին վրայ մարդիկ երբ եղած են մահուան մօտ, երբեք չեն ըսած, որ երանի թէ աւելի գործի երթայի, երանի թէ աւելի դրամ ամբարած ըլլայի։ Ընդհակառակը, կարեւոր բաները կեանքի մէջ, որ յաւիտենականութեան մէջ կը մնան, անոնք է որ պարապի կ'անցած կ'ըլլան։ Այն օրը կը խօսեցնէին անձիք, որ ամբիւլանսի մէջ առաջին անգամ ըլլալով ակսիդանի մը կ'երթան, տեղ մը կը հասնին, որ աղէտ մը պատահած է եւ իրենք first time responder-ներ, առաջիններն են, անոնցմէ մէկուն։ կ'ըսէ, ամենադժուար վիճակը, կ'ըսէ, այդ պարագաներէն մէկը, երբ վիրաւորուած անձը կը տեսնենք, որ բան մը չկայ, որ կրնանք ընել եւ պիտի մեռնի։ Ուրեմն մեզի երբ կը հարցնեն, «Am I dying? Am I dying?» Վերջին այդ հարցումները, եւ գիտենք, որ yeah, yeah։ Առաջ կ'ըսէ, կը ջանայինք ըսել, որ չէ, բան մը չկայ, պիտի ըլլաս, լաւ պիտի ըլլայ, քաջալերութիւն, բայց տեսանք, որ ատիկա տարբեր վիճակ, շիտակ չէր ատիկա։ Ուրեմն շիտակը կ'ըսենք հիմա, թէպէտ վախնալով, որ աւելի պիտի վախնան, բայց աչքերնուն մէջ կը տեսնենք, որ հանդարտութեամբ գիտեն, կ'ընդունին։ «Am I dying?» Ատի ամենավերջին հարցումն է, որ կրնայ մէկը անցնել։ Այդ ժամանակը չեկած, ինչպէ՞ս ժամանակդ անցուցած ես։ Դժուար պարագայ մըն է ատիկա վերջաւորութեան, բայց ժամացոյցը մեզի անիկա կը ցուցնէ։ Time is slipping by։ Կ'անցնի, առջեւ կ'երթայ։ Այն օրը նորէն բանի մը մասին կը խօսուէր եւ մէկու մը տարիքին մասին ըսուեցաւ, 60-ական թուականը, օ, ըսի, ծեր է այդ մարդը։ Թագուհին ըսաւ, մէկ հատ քեզի նայիր, ըսաւ։ Շատ հեռու չենք անտեղէն։ Ինչպէս անցեր է ժամերը, չենք գիտեր տարին, ժամանակը ինչպէս անցեր է։ Ժամացոյցները ուրախութիւնով կ'առնենք, կը դնենք մեր ձեռքերուն մէջը, բայց մեզի արթուն կը պահեն, մեզի կը ցուցնեն, որ վերջ մը կու գայ։ Ժամանակդ ինչպէս, ինչ բանով կ'անցնես։ Յարգ գիտցէք, կ'ըսէ։ Եւ մէկ ձեւով այս նախադասութիւններով կ'ամբողջացնէ։ Ամէն ատեն, ամէն բանի համար գոհութիւն տուէք Աստուծոյ ու Հօրը մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին անունովը։ Ժամանակը ծախու առնել, ասիկա կրնանք ընել մեր ժամերուն մէջ։ Ամէն անգամ որ ժամացոյցին կը նայինք, մի քանի երկվայրկեան ունինք Տէրոջը համար ապրելու, ժամանակը այդպէս կ'անցնենք, գոհութիւն տալով Աստուծոյ։ Երկրորդը, իմացէք ինչ է Տէրոջը կամքը, Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, իր հետ ժամանակ բաւարար կ'անցնենք, որ մեր կեանքի ընթացքին Աստուծոյ կամքը ինչ է մեզի համար, անի ընենք, անոր մէջ ըլլանք։ Ժամանակը յարգի լաւ կերպով անցնելու ատիկա պիտի ընենք։ Իսկ երրորդն ալ, երգեցէք ու սաղմոս ըսէք Տէրոջը ձեր սրտերուն մէջ, կ'ըսէ։ Փառաբանութիւնը մեր կեանքի ընթացքին, այս կեանքին ընթացքին ամենակարեւոր մասերէն մէկն է։ Եւ ժամացոյցը մեզի ատի կը յիշէ, որ որչափով կ'ընենք ատիկա, որչափով պատրաստ ենք Տէրոջը փառք տալու, Տէրոջմով ապրելու, հոգիով քալելու, գինովնալ հոգիով, քան թէ միւս բաներով, Տէրոջը կամքը գիտնալ մեր կեանքին մէջ, ապրիլ այդպէս, որ Տէրը պիտի դիմաւորենք եւ երգենք, սաղմոս ըսենք Տէրոջը մեր սրտերուն մէջ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ժամանակը ծախու առէք, օրերը չար են»։ Տէրոջը այդ օրը պիտի մօտենայ։ Երկրորդ գալուստին մասին կը պատրաստէ։ Եւ այո, մեր այս երկրի վրայ վերջանալուն ատենը կրնայ անկէ առաջ գալ, բայց մեր եկեղեցիին սպասելը Տէրոջը գալուստին սպասելն է։ Եւ այդ ալ շատ մօտ է։ Այսօր փոխադարձաբար կարդացինք երկրորդ գալստեան նշաններուն եւ ինչպէս կը մօտենայ, կը մօտենայ ժամանակը, այդպէս կու գայ։ Արդեօք մենք պատրա՞ստ ենք, մեր կեանքերը այնպիսի վիճակի մը մէջ են, որ մեր Տէր Աստուածը դիմաւորելու պատրաստ ենք։ Քանի որ ըսեմ, այս մարմինը, որ մեզի հետ է, ժամանակաւոր հոս է։ Մեզի փոխ տրուած է մի քանի տասնեակ տարիներ, բայց մեր հոգին է կարեւոր, այդ հոգին, որ քու մէջդ է, այդ հոգին, որ Տէրոջը նմանութիւնով ստեղծուած Աստուծոյ քով պիտի վերադառնայ, այդ հոգիին համար ինչպէս կ'ապրիս դուն։ Ժամանակը ծախու առէք։ Ամէն անգամ որ այդ ճօճանակը աջ եւ ձախ կ'երթայ, րոպէ մը եւս կ'անցնի, ինչպիսի կեանքեր է որ կ'ապրինք։ Քննեցէք ինչ է Տէրոջը հաճելին, կ'ըսէ։ Կցորդ մի ըլլաք խաւարի անպտուղ գործերուն, մանաւանդ զանոնք յանդիմանեցէք։ Ամէն բանի մէջ գտէք, յայտնի ըրէք Տէրոջը կամքը ինչ է։ Արթնցիր դուն որ կը քնանաս։ Նայեցէք ինչպէս զգուշութեամբ քալէք, ոչ թէ անմիտներուն պէս։ Աշխարհը որ կ'անցնի, այդ ժամացոյցին նայելով մէկ բանին ետեւէն կը վազեն կ'երթան, ոչ թէ անմիտներու պէս, հապա իմաստուններու պէս քննեցէք ժամանակը, քանի որ օրերս չար են։ Տէրոջը կամքը գիտնալով փառաբանեցէք Հայրը, որ երկինքն է։ Թող Տէրը տայ որ ամէն մէկս ալ, որչափ ալ որ գիտենք, տեղեակ ենք ժամանակը ինչ է, աւելի շիտակը ժամերը ինչ է մեր կեանքի մէջ, ատիկա գիտնալով ծախու առնենք, գործածենք Տէրոջը փառքին համար, ապրինք այնպիսի կեանքեր, որ Տէրոջը հաճելի են եւ նոյն ատեն ալ ուրիշներն ալ արթնցնենք, ուրիշներուն ալ ետեւէն ըլլանք, որ այս տարիները կ'անցնին, շոգիի պէս կու գան եւ կ'երթան, բայց յաւիտենականութեան մասին խորհա՞ծ ես, հոն պիտի ըլլայ մեր տունը։ Ատոր մասին խորհելով, պատրաստուելով Տէրոջը փառքին համար, կ'ապրինք այդպէս։ Տէրը ամէն մէկս զատ զատ անհատապէս գիտէ։ Խմբովին պիտի չկրնանք այս ճամբորդութիւնը ընել։ Տեղեր որ պտոյտներ կ'երթանք, խումբով կ'ընենք, կը միանանք, ձեռք ձեռքի կու տանք, կ'օգնենք, բայց այս մէկ ճամբորդութիւնը ամէն մէկս մենք մեզի առանձին պիտի ընենք։ Ժամանակը ծախու առ։ Ինչ բաներով կը զբաղցնես քու օրդ, կ'անցնես քու օրդ։ Ամէն բան կարեւոր է, այո, գործը, հասոյթը, ճաշը, զաւակներու հոգը, ամէնը կայ, իր տեղը ունի, բայց հոգեւորապէս արթուն, Տէրոջը զաւակ, յաւիտենականութեան պատրաստ, այդ մասին ինչպէս ժամանակդ կ'օգտագործես, թող Տէրը մեզ արթուն հաւատացեալներ ընէ իր փառքին համար։ Ամէն։ Աղօթք։ Փառք Տէրոջ։ Աղօթենք, սիրելիներ։ Ով սիրելի Հայր, շնորհակալ ենք մեզի կեանք տալուդ համար։ Ամէն մէկս ալ որ աշխարհ եկած ենք, կեանք տուած ես մեզի։ Եւ կը հաւատամ որ ատիկա ապրելու, մեռնելու եւ այստեղէն յաւիտենականութեան անցնելու համար չէ, հապա նպատակ մը կայ ամէն մէկուս կեանքի մէջ։ Եւ դուն այնչափ մեզ սիրեցիր, որ քու որդիդ իր կեանքը տուաւ խաչափայտին վրայ ինծի համար, մեռնելով փրկութիւն բերելու համար, որպէսզի երբ որ մենք քեզ ընդունինք, քեզ ճանչնանք, ամէն մէկս ալ յաւիտենականութիւնը քեզի հետ անցնելու առիթը ունենանք։ Եւ մինչ այս աշխարհի վրայէն կ'անցնինք, կը հաւատամ որ ամէն մէկս ալ նպատակաւ դրուած ենք հոս իրարու հետ այս դարու մէջ, այս ժամանակին մէջ, ոչ թէ 1000 տարի առաջ, ոչ թէ 3000 տարի, հապա 2015-ին։ Մեզի, ով Տէր, արթնցուր, որպէսզի գիտնանք ինչ է կարեւորը, ինչ է անհրաժեշտը, ինչ բանն է յաւիտենականը, անոնք առաջ դնելով մեր կեանքերը քու ձեռքերուդ մէջ իրական արթնցած քու զաւակներդ եղած անձիք ըլլան։ Ով Տէր, այս առտու մեր մէջ գործէ, Սուրբ Հոգի Աստուած, մեր միտքը ձգէ այնպիսի բաներ, որ մեզ զբաղցուցած է ուրիշ բաներու ետեւէ վազելու, բաներ, որ կարեւոր չեն, բաներ, որ պիտի շուտ վերջանան, բաներ, որ մեր ժամանակը կը մեռցնեն, կը վատնեն, ուշադրութիւննիս ուրիշ տեղ կը դարձնեն։ Գիտնանք ինչ է կարեւորը, անոր դառնանք եւ փառք բերելով քեզի զաւակներ ըլլանք։ Մեզ արձակէ քու խաղաղութիւնովդ Յիսուսի անունով։ Ամէն։